News kelang pen alangli Rajen Timung CC amepu alang neliphan nangkipu alam si neli lamklar chipi ingtung. Alangli pulo neliphan nangchinine ahem ta natne pulo. Lasi neli pachini kangtung abangke alangli MAC election kethur ahut alang pulo 1500 jangthu thainoi pu. Lasi la-an akachubai kethe ke neli along a witness do. Nangkedun lor laso ahut ke thakdak neli poisa. J I Kathar sir aphan ta asapso pinai, Rajen Timung aphan ta asapso pinai pu neli workers ta do, akhi ta do. Lalo akethenei kachubai. Lake apor kevang ahut si hala neli along witness kedun rat atum si alangphan kethanpo. Pen ke puthot neliphan nangkipu abangke voters ta ave, vote ta nangthapthe pu. Sitame neli ni pen ke nelitum a group pen ko-an ne vote kethap thapthe ke nelitum si chinilo. Lasi la voters atum ta ning oilaklo je ne vote thapthe, voters ave pu abangke alang pinchan thaplo. Lasi ko-an ne kachubai. Itum abangke alangphan ke langdam pulote inut arnam kardom ba inut arnam kam klem ahem akesar ta. O laso pen kelangdam pulote alang monit mesen ma pu sitame alangsi kachubai ke apolo. Non neliphan Lucifer pu nangki-ir. Dei, si Lucifer komatlo latum si chinilo. Lasi ajirpo methang Samson Teron mate Rajen Timung aphan ke Judas pu, Judas ke chinine pulote Jisu aphan silver thomkep pen kejor abanglo. Lasi Rajen Timung ta J I Kathar aphan kejor abanglo. Lalo. Puthot alang pulo ne poisa endetlo, rengnai apot amatsi ne 1 lakh chitu pu. Laso 1 lakh kachitu ta CM sir akanghon kangjinso pen alang hem along aluhi muhi la se chelang atum ta damdam apotsi CM sir kanghon si alangphan hem pilo, anke laso apoisa non ta hem tangte ke aber ahem damoi tangte ta pi pulo, ne kehang pasik ong amatsi laso 1 lakh ta chek nanglodunlo. Lasi ahem abang tangtedetlo. Te alang nephan pulo Karbi Anglong a CM ke kadokave a CM lo, lake BJP det a CM le pu. Te nangtum la-ansi buji te pi apotsi BJP atangka pu, tangka along ke Reserve Bank of India si tok lapen ke adur arjan ke Mahatma Gandhi. Te nangtum pi apotsi BJP atangka nangne pu, ante non nangtum abangke sorkar apoisa pu. Lam lo lingli nangtum munthi pametha, ahut-dak pen ke BJP poisa, ahut-dak pen ke government poisa. Te nangtum ta laso atangka ke cholongbomlo, tame CM aphan rore, ne kero ajoine nangtum abang BJP dunjui pulo, dunvek pulo ke. Lalo. Lasi non ako neli along pene a-proof do je Rajen Timung ke neli along det le chobai chokai akam le klemri. Roton Terang, Panong Phangcho, lapen Kursing akehai aphan mate ko-an ne alakh choramdetsi alangphan ta non pini penap anta latum chelang selet dokoklo. Lasi group pen apoisa, hadak SSG pune, women group pune, latum apoisa choramsi a-witness abangke Kursing Timung aphansi bikoklo, amatsi alang ta preng padohuplo. Lalo, anparke Probin Sangma pulo, Bokolia ne Dokmoka asor ne laphan ta chobai lutlo, ko-an ne alakh ne Roko. Penke Arunachal MLA aphan ta ason thakthaksi Hampi Hotel along hang mesensi netum ke arlong lo phuji koila phuri apot nangcherapdun, netum regional mo ingtang lote itum chedon sana pu laso alam ta kadokave rong asor atum chininedet tahai tame netum ke chinilo. Si la-an atangka maha poisa ke kopilo. CC along ta membership ta chirungbomlo, LA along ta chirungbomlo. Penke penang an collection ta alang treasurer lo. Tame sar aphan poisa palele, penang an ke ahut dak pen pelene pelene labang chini, sar atum si chinilo. Lasi laso ateng monit aphan chobai non arong asor rongber rongthak atum ta pujolo. Tove ta nephan nangpu, ai nangke phoprat lo bo pu anuttin ta pulo. Jongsi ne pen det a-case pute alangtum pu keso pen ke lahai alam pu. Sitame bad baki ke keso kali. Bad baki ke pene kesung kali. Bad baki ke aning keme pen sponsor lo sita lahai atum aphan ta prank kipi aphan ke amen kalilo. Phone pilote, ne sodet, lapu laben puloksi pilo alang abangke kachepethe abangke APHLC pu amen pensi a-banner pensi non abangke J I sar aphang si hele batkoksi akam keklem. Labangke rat atum chini nangji, ahokpet ingsai non. Jongsi ne chokchedet pute nangtum nangpunoi vang-oi, chetok nang. Neke ready lo. Confrontation aphan ne ready lo. Nangtum pisi nangpuji, ne keklem kedam akam anta ne nangchepeklangji, tangka maha ne ko-an ma nangtum aphan kipi kipipet ta ne chepeklangji. Ta nang Rajen Timung rat angno vang pen nangningje hai ma? Nang komat ma aphan ne ko-an ne amonit aphan, lasi apor doji, halatum ta apor nangklangji, halatum ta apor vangji, anke halaso ahut ke nangtum chinipo je Rajen Timung amonit koson ma, lalo. Lapen ke alang non abangke nephan nangkipu abangke, pelo Bongo Sena. Ne Bongo Sena ma Karbi ma ke nangtum si chinilo, Bongo Sena ke nangmethang si Bongo Sena pi chibikok ke, ne kosonlo Bongo Sena ke. Lalo. Pen ke dalali pu, ne to dalali ma nangtum to dalali. Dalali le pulote nangtum non pini abangke illegal mining alam si nangtum abangke ene, monit aphan, mane, pelo puye monit aphan pamanghui aphan si illegal mining. Te halaso ahut ke bang hala director of, pelo, halaso department Guwahati pen nanghanglo latum ke, Karbi Anglong no, NC no, Dima Hasao no latum ke license ave matro, hala pu West ahin si arlong kephur kelok sitame la-an 60% state, 40% pu lahai chesong nangpu, chesong si pilo, nangtum inut banghini a-leader atum si involvement dokok, arlong kelok along ta, koila along ta ajirlo perlo, nangtum si akam klemlo. Ako Rajen Timung pen VP Vice President ta jongsi kali pute koila committee aphan arjunoi, alangtum ningje lorlo je netum ke APHLC aphan ke per gari 500 pi pu. Te lahai poisa tangka nalo dam. Rong aso atum thangta chinilo, khei sentime ako nephan nangpu, pelo puji ke, khei alam, longri alam. Ko-anlo ne, non ne video release si, khei longri alam ne atok anu ko-anlo kethan dam nangji, ko-anlo kemum dam nangji, rong aso aphan kapakroi. Laso apot ta ne release si. Ako Rajen Timung khei contribution ko-anlo, pini APHLC vangpu, Kuki aron ahut, Dimasa aron ahut, nalo do nephan nangthantha, chetok ite vang-oi. Khei kesung alam ningje ri, ako nephan bang jok amonit ta nangpu ne. Karbi kali pen ke dak amonit kali, nang Karbi chunghon vang-oi, chetok nang, komat amonit lo. Pherere, athema khei aphan non ta ne ning do, ne vilong do. Bonsitame non abangke, ne kephu kangtung abangke, je Rajen Timung asonson, a-ot adur keklem ke ne thanjok lori arni keme ahut bang klangji laso alam ta, lasi ni pharo nang chobai sitame arnisi ke nang keklem akam ke nang klangji lalo. Lasi rat atum ta Lumbajong kedamtang ahut tame alang election kethu nephan ke arnam si nangketoi, ne manglong apot nephan MLC thurnoi pu kertang apot lahai ke ningje thapri. Prophesize ke nangphan ahok angel pen ke ahok, arnam atikla pherangke to nangphan nangthan ma, kali pulote nang rong rong long dam e pilo, arnam amonit si nephan nangthan, ne manglong nang election thurnoi pu, lason kethan ta be kopilo. Lasi lason than ta de, religion pen political is totally different. Labangke rat atum ta chini nangji, lasi jongsi political pen religious abangke, religion abangke jongsi pathu pute nohok ta ledamde. Athema Karbi along ta aron kimi do, Christian do, Honghari do, lasi religious abangke, religion abangke separate binoi. Sitame o nephan ya Hemphu arnam jiso nangpathurnoi pu. Laso alam jongsi ningje jate lata proof do. Rong aso atum si ningje longloklo. Rajen kevang lasonsi ningje pu. Ante koson nang putha. Nang only political motive aphan ma mate nang khei chesongvekji aphan ma mate nang pok lana aphan. Lahelo latum rat atum abangke chini nangji abangke question arise tha, investigate tha, kedamtang ta alang corruption alam penang an chethanglo, je laphan ke investigate nangji ba alangphan ke, audit do nangji pulo. Sitame hala alang along kacherapdun atum abangsi ulta pu, masi audit doji, alangphan si audit dothuji pu. Pute kosonlo, rat akam keklemji ke, rat akam kemeji ke, lasi rat akam, rat chari along doji pulote, rat pen mesen nangji, rat aphan pachobai bede nangji. Non abangke nangtum abangke, BJP atum chobai pu. Non nangtum ruling le ako, power along vangve ako si la-an kachobai chokai pulote nang Rajen Timung jongsi council vangte Karbi Anglong jorjedetji ma. Laso alam ne putanglo. Kali pulote la-an amonit Karbi atum ke dukpik. Choklem chodam pensi ing-i bukrup si halatum avi kachongsip akam si klem. Pi apotlo ne puji puke nang ko-anlo lenden kedo. Nang ansi pulo lenden ave preng ave ke pakala pu. Anuttin ta do, netum ta do, EM CM atum ta do, pine alonson do. Sitame Nang relationship abang kosonlo monit aphan. Mane a-ok chodet, ahi langslet pu asonlo, mane meng atum asonlo, mane ahi ilote chetai kangpo kekatpo. Lason ajat si nang ke keklem rong pulote, nang along rat ke kosonlo dei, nang along nangphan sponsor abang kosonlo dei, nangphan nangkerap atum ke kosonlo dei. Lasi nang along pen ke monit katbom ke kopi apotlo nang ajoine pen. Lake rat atum munthi nangji. Lasi ne puji abang ke Rajen Timung abang ke bangphan kachongthui kachobai abang ke ington tamelo pen ke dhorom alam pen ke monit aphan bai nangnelo. Lasi palu nangnelo. Government along nangtum abang ke alom sote government aphan sorsapo, alom sote government aphan ingtonpo, ako government akhi adat pulipo, ako government pen chopo. Nephan te aphrang ke nangtum si hem ta bang CM sir nangraplo pote Rajen Timung aphan ke. Te ne si BJP ma alang si BJP dun paphranglo. Lalo, lasi, laso ahut tame penang an rat atum pulo. Pini ta hem tangte det nephan 1 lakh nangpi atangka ajoinelo mati. Alang pulo la-an an ne pi-etlo pusitame apor do-i pi pipe, lasi ko-an chobai chokai abang ke, arnisi arni rat atum le nangpangsai nang, rat atum le nangbisar nang lasi. La-ansi neli pu ingtung abang ke, Rajen Timung ma jong aning chelarle, ba aning chiruire pute laso aparty ke aphrang kedamji aphan ya sungpikji ako sung, mane dam paphrang un-elo, lasi neli kapachini kangtung abang lahelo.